Erev tov lekulam, tuni topic diu chu le Parashat HaSovevim ahin, hiche kan sei masangin, athisa ho lhagao dopsang dingin, hin thinsu masange. אני מקדש את השיעור הזה לעילוי נשמות של יואל בן אברהם, אפרים בן אברהם, דניאל בן אברהם, ואורה בת שרה. Tua Divrei Torah in sei diu jouse hi, amaho lhagao dopsang na ding hitahen. Amen. Parashat HaShovevim hi ipi ham, iti ahile Parasha gup abbreviation ahin, hiche Parasha gup ho chu, Parashat Shemot, Parashat Vayera, Parashat Bo, Parashat Beshalach, Parashat Yitro, Parashat Mishpatim. Hiche Parasha jouse hi Parashat HaShovevim akitin. Hiche Parashat HaShovevim sunga hi Tikkun Habrit bolna ding chance Pathen in eikoipeh uvin. Tikkun Habrit chu ipi ham? Pasal khat hin achi ache lhah ahile, hiche achi che lhah jeh a chu, achunga vangsetna, gentheina, hahsatna, boina jat jat achunga hung chu thei ahi jeh a chu, Tikkun Habrit abol angaiyin, hiche Tikkun Habrit abol theina ding chu itih hun ham itile, Parashat HaShovevim kisim hun a hi abol thei ahi. Chujeh a chu Pathen in Parashat HaShovevim sunga hi Tikkun Habrit bolna dinga chance eipeh u ahi. Ipi jeh a Tikkun Habrit chu Parashat HaShovevim sung khelkhel a hi bolna ding chance um ham iti ahile, Parashat HaShovevim sunga hi a Parasha ho sunga hi ipi ipi thu kisim ham itile, Egypt gam a isuhchan nau, Egypt gam a igentheina thu ho kiseiyin. Ale, Egypt gam a igentheinau, isuhchan nau chu ipi jeh a igenthei lou u ham, ipi jeh a isuhchan lou ham itile, Adam HaRishon chonset jeh ahin. Adam HaRishon in ajinu toh kum 130 sung ana kikhen sung hon a chu, achi ana che lhah jiji a chu, hiche chi a, achonsetna semphatna dinga chu Egypt gam a ihung suhchan lou, ihung genthei lou u ahin. Achuti jeh a Egypt gam a igenthei nau, isuhchan nau thu kiseina Parasha sunga hi Tikkun Habrit bolna ding chance Pathen in eikoipeh u ahi e. Parashat HaShovevim sunga hi numei jong, pasal jong, Gentile toh ana kingai kha, Gentile toh ana kitong khasa mi ahile, Tikkun abol thei in, hiche Gentile toh kingai ho, Gentile toh kicheng ho hi Hitbolelut akitin, hiche Hitbolelut bol ho, Hitbolelut hinkho mang ho hi Israel Otiot, Israel Otiot sunga Shin, Shin chunga Tagim. Aleph Bet jouse hin Tagim anei in, Shin chunga Tagim pa ho kilah a mangpi a. Akilah a mangpi tengle, Otiot lhinglou tabang ahi jitan. Chuti ahile chun Israel chunga, Israel nampi sunga chanvo anei poi tina ahitan. Ale tun, Parashat HaShovevim sunga atikkun loupi pen chu ipi ham? Ipi nabol a ahile, hiche tikkun chu nachan thei ham itile, jan imut ding kon seh le, imut kon taona, abul a pat achaina gei, hoitah a sim jing jeng pa chun, tikkun abol doh thei in ahi. Ale tun, hiche tikkun hi ipi jeh a poimo ham iti ahile, nachonset jeh a hi, naneo a pat hihen lang, nachonset a pat hijongle, lhagao asang asang nasemdoh ahin. Chonset khatvei nabol ahile, lhagao sang khat nasemdoh ahin. Hiche lhagao jouse hi, hiche lhagao phalou jouse hi, iti nanoimang ding ham, iti nasuhmang ding ham iti ahile, imut ding kon Kiryat Shema bouseh hin anoimang thei, asuhmang thei ahi. Achuti jeh a, Parashat HaShovevim kisim hapta gup sunga hi, Kiryat Shema, imut ding kon Kiryat Shema sei ding hi, kiham bol tinten angai. Yehi ratzon, Hashem phatsah hung hen lang, tua Divrei Torah isei ho jouse jeh chun, Pathen in phatthei eiboh hen lang, chuva dihtah ibol theina diuvin, Hashem in, chunga konin phatthei eihin boh tahen. Amen.